Hola a todos. Hoy vamos a hacer una pizza con salsa de tomate, queso, pepperoni, orégano y jamón. Primero ponemos el pepperoni, la salsa de tomate. Sí, una cucharita. Ahí está. Ahí está bien. La cuchara. Después luego los esparcimos. Ajá. Todo lo que damos con pepperoni, con salsa de tomate. Ajá. Ya que está todo esparcido, Ajá. le ponemos queso, Muy bien. quesito, Guau. queso, Y luego, ¿qué echamos? pepperoni, Ajá. Ya. Unos 4 peperones. 4, Y luego, el orégano. orégano. Ajá. Es una pizza de pepperoni. ¿Esta es tu favorita? Claro. Es tu favorita. Sabroso. ¿Y de ahí a dónde va? Ay, no. Muy bien, Fati. Chao. Nos vemos.